email kivi maria@vtfm.com.fj. VTFM, ikamida kay kachi. Sal ni kay kamburaki na VTFM na nandaru iwasan nga una ni Bakatawa en mataka vinaka ni inday na serikali talanga mitingo miroti kuna kena table ni Bingaravi en mataka vinaka ni kosa boni ni vinaka bandre ni vikimni na wikanda ni ndau na maki en kena ndaru ngodi na serikali en vei mataka keda sara ya koni ngole dava kena vola richa vale na kena go bogana numitiko nukurua mahogany survey team mbale tirtotiko na singa vinaka ni indai na odo ni non raoda se kena mbuno mengua ni una serta ki ira na kena isuai ni kua ki bungale te levo menda sana moa ena veko ulan rokan roka ongorio nukurua ki boni sale usaga wana turanga na boni balu kanindau kalawadinga na kau e awango kau na mahogany e kena salu ki lai ka sauto kena e mai mata matango. Kena wanga duin ni daka e rui maleka. E ndua sakangoka au sa toka tu meu sereka. Ronondolo kawalu e tau iawu kena na sauto e dhambeta. Isa au na numira na kena isuai rasa lenga. Na mata tikite ngoka e mai teke vukoso. Ni rasa vitika oti nandangase na kena wa kolo. Dangi mbula au tanrawa ka kere loko nukurua kona numitunga e wesinga taudoko. E wesu alomdina na mata daka ngoka. Ni dangi donutu na soko kamarabu na kena tomba. Velomani na daka wata e kena suitu toka. Ngai yango vinaka kai sasamba itu ni oda. Nambula na mangiti e kengo i kakana. Na ura na uvi na nduna watakei na waka. Lai tabutu nungu mau i o samaka ni sowa engele na mangiti e tombo ni karamada. Vosa ni vei tau vutaki e vei wakanrukai. Ni ndolai lesu kena i sao sa sore warai. Au nunumi rau na nungu kambani ngo endai bula waisake ke apenisa mai naluai. Wasati nandre kai salua ke ni Bingaravi na dhambe ke na siro e na buku ngani tavi. Tako soe wai na nraki mbata e so tavi baudha watu oira na sotia ni Ingilandi. Beto mai na wawale e na tavi mbingoka. Na wula tolu e veikao ke tonda wasota. Isa nongu Jerusalemi ke na kena i dola rangoni ndolo sea wakasosoko na engona. Me o davuti keito na kena mata daka. E nei tabi mbimbi ndoa talai kina kangarawa. Waka tilo utu ki nomundo ndela ni awu toranga me o soti ka zingo mitumbeka ni o kalawada. Na kena iliu e rui waka matalao. Na momona ngai velu taki ngai vela uti na nona i waka rao. Saolo mai wainono ve nongo turanga tau e dhabutu maimbua o Josefa nai kaukau. Ve rauno nei vuke menda sanangai ki tabea rambi o atera au nanuma mai. O teilevu no lenga tikbat warinai ki waturua na kialo o inoke rawalai. Na kena mata timi me una wagadavuta ki mbudha mai na tewa o na vitalai na mbudha. Vinaka na elongu ka senga ni mbausuka. Isaac Ringamoto i tumutua mai rutuma. O peta ia mai tei levo e rara levo sa andole nomu ena vinaka waga levo. Wanongoi na wanonga e war na le reileso joele rakira uranga uinavi i levo. O sowa mai alombi waya ene atu sawa. O salolo mayani ena tombo karakarawa. A pisai karuru no mulinga no mulanga. Jove saroko e sabu wongalei samaka. Paula wanga ki tabeoni na tangi maudhia. Mai ulinga lau omboma e rerei matalia. Yanu yanu mbula li ena nonda witia. Ki nei tasiri be waisake mai wainradhia. Rara no munrau tikina mai nei tasiri e na koro na luai ve apenisa amini. Dewa ki sabu wongalei e nongu parataisi ve nomo kambani sei ratu wuliri. Ratau na kenan raiwa sa ndina nei mau. Matokana ono i lau o chosaia sukana sao. E na lawa ra i teso ni mbo e waga mata lau ke apenisa rokovo e anrana mai lau.
Wakamundu otu kina kiwal ni wala kina tambana ningele melele na iloloma. Nindo veitalai mai e nei tawi mbimbingo ka me dhangi ndonu tunu soko e na kena tomba. Ke reme o sādhawa ni moade ke veviti. Na loloma lewo e savu tuyani kadiri. Me usoti ke o kalawa isa e siri. Ni moade ongona dhao ni ratu voliri. Ya me kamnina ndo te tiko mai na singa vina ke nindai na nondaru serikali na maki ka ndona ka tali na nonda vinga ravi ninda moi sota tu wa weo kani da dhavu tu mai na ndui na sana na nonda vonua ka ai boga na nomi ko ngona ko talinga ni ngole dhawa ndona ngona tali ya moi mbi boga serikali me moi bololo tu ni boga nanano e na vinga ona ketsara nondaru serikali na maki volana no serikali email takama via maria@vtfm.com.fj. Ganama ka monit kina rumbuka ena ve ma mani diwa